l'ermite des mythes, aux couffins des limites. Sous l'or de l'aube, où la nuit s'évanouit au pied d'une verte journée, arboré dans le treillis des glaces d'un hiver printanier, un ermite hivernant sortait de son gîte cavernier, face au palace de l'hiver et du printemps hésitant dans le lit des saisons. Assoiffé, il sautait parmi les brumeuses, muni d'un seau, depuis les jambes ombreuses des arbres jusqu'au bras d'une rivière. Dès janvier, les renards fardés s'empeignent à leur langue trempée dans l'onde blafarde des veines des glaciers. Ici haut, les renards et leurs balais hivernaux inondent les arpents de leurs journaux au vent de l'élégance des danses des vents. L'un d'eux, d'un vénard, s'attacha au queue pèlerin. Il lui tira la langue en lui glissant le nom de son art subtil. C'est celui qui rime avec le quai. Aux cimes des échos qui tanguent et guettent la dîme de l'écu du poète. Le temps blanc d'une nouvelle saveur illuminait les yeux du gueux qui ruminait une deux heures. L'ermite lui exposa qu'il croyait les renards voleurs. Le noble goupil, en courroux, les goupilles lui balancent. Vous estiez bien mal appris, gentil seigneur. Un renard de garde, au regard de votre barbe, vous taillera en barbe. Les deux voyageurs firent alors grâce matinée, et déchaînèrent les grâces de perles satinées en chaîne dans les encolures des glaciers dégueulant sans ruisseau. Cependant, les arpenteurs perçurent les fragrances des os des ours, qui déjà dansaient tapissés au sol de cette forêt surplombée d'un ciel couleur de lapis. En plein février, le mercure frêle de Mars imprégnait l'air d'une rupture de climat jusqu'aux voluptueuses narines vulpines. La vue d'une bécasse, où on lance l'ombre de la masse du zénith s'écroulant, suggéra aux baladeurs le glaçonnant des ardeurs de leur verre glissant sur le verglas qui s'esquissait. La moiteur des voix de leur adieu goûtait à l'allée des fils des faits, des souvenirs. La scène, qui rima sous les fripes de l'ermite, se frima à la grippe des mythes qui dégainent. Drôle d'époque, où on songe furtivement aux longs-jonchés héros qui se cassent les burnasses à l'épaule des rocs de Montparnasse. De vol d'hiver à l'hospice des saisons, voici le donjon d'un barde qui darde à l'horizon, au gageur du labeur de youtubeur qui taquine le barrier. Oui, la lourde tartine du barde océan est beurrée des deux côtés. Mais c'est là le son de la gravité, et le palourd du poids du savoir qui sorte le dormeur de son sommeil face à la crampe titubante de l'ignorance. Toi, qui consommes mes consonnes et mes voyelles démentielles, si tu les aimes quand elles sonnent décibels, ne rate pas dans un soupir le sourire de ta souris, et à ma chaîne donne-toi. Cette chaîne sera dédiée à ma poésie. De la poupe de ma coque jusqu'à la coupe de l'époque, elle est invitation au voyage, dans le galion de mes pages, de mon fil d'écriture. Les flibustiers, si tu en es, prendront vent à la gouverne de ma taverne, dont le style serait multiple dans la flottille du périple. La difficulté globale du langage sera pensée pour rester accessible au plus grand nombre de viewers, tout en offrant un challenge au plus coriace. Je poserai mes ébauches de textes protégés par mon droit d'auteur sur YouTube, afin de vous faire goûter au goulot de mon boulot. N'hésitez pas à commenter ou à donner un avis, cela me permettra de mieux saisir la perception et l'apport de mon contenu aux personnes qui s'y intéressent.